Hoy te voy a leer un poema, si llamámoslo así. Soy de Japa Mantra y de Panacea. Y he escrito algo sobre la soledad oscura. Yo quiero que tú tal vez te deba identificar con esta soledad oscura, pero está la parte positiva también. Te lo voy a leer porque es bastante interesante. Húmeda y gris soledad. Soledad, olor a húmedo, tiempo que nunca pasa. Ideas que nunca se vuelven palabras y palabras que nunca vienen escuchadas. Una puerta que nunca se abre, un alivio que nunca llegará, un teléfono mudo, un corazón roto, una casa media vacía, un vestido nuevo ya inútil, un cumpleaños sin torta, una cena sin velas, un revolcarse insonne en una cama media vacía, un color gris que viste todo, un llanto sin lágrimas, una inútil espera a la ventana, una comida sin sabor, una presencia más fría que el hielo, un invierno permanente que humedece el alma, un silencio que encorta las venas, un abandono que quema más del fuego, una tristeza que encierra la garganta y enmudece, un vacío abismal, un monstruo que te agarra, un huracán que te arrastra, una culpa que se come el cerebro, una muerte en vida. Una nube negra llena de relámpago, una inmovilidad que parece eterna, una piel arrugada que suda tristeza, una indiferencia fingida, un encierro enfermizo, un mal oscuro que te ahoga, un recuerdo desgarrador de unos días soleados y ahora oscuros. Todo lo anterior mezclado a fastidio, cansancio, disgusto, apatía, repugnancia y asco de la vida. Ya sin esperanza y amor, perdedora entre gente que te pisa, rechaza o abandona, en una soledad que será tu desierto para siempre, te sientes diferente a los demás. Sientes que ya no le importas a nadie, ni que nadie te entiende o quiere tu amistad, no que no merece el cariño de nadie, con el alma oscura y triste. Sientes que estarás sola para siempre. Y que a un Dios te ha dado a su destino. Pero te cuento que la vida es un juego cósmico, que todavía es ignora, que está pagando una antigua deuda, pero que pronto llegará la luz, que inundará tu ser de alegría, esperanza y amor, que para siempre destruirán tu sufrimiento y húmeda soledad. Busca el infinito que está en ti. Descúbrelo. Aprende más para tu bienestar en panacea.com. Sígueme como Dada Japamantra. El infinito está ya en ti. Descúbrelo.